ler prezan pour topik konversasyon, e zisteman, ozordi bomaten, mon annan plezir pour akeyir Madanm Letimi Doukli, ki direkter pour bann progranm spesyal pour lanplwa dan minister responsab, byensir. Alor, bonzour e byenveni dan progranm, Madanm Doukli, konman sa va? Mersi, byen, mersi. OK. Petet pour konmanse, nou pou koz en pti pe, mon annan kantite kestyon mon ti a kontan demann ou lo lanplwa, me selman ou pa'n vin pour reponn sa bann kestyon, ou'n fer mwan konpran ki ou'n vin spesifikman pour koz lo sa trwa progranm. Bomaten menm, ler mon pe lir zournal, le de zournal Nation avek Today ki pe raport lo sa bann inhumane treatment lo bann travayer etranze lo zone 20, Providence. Mon ti ava annan en kantite kestyon pour demande, akoz ki nou annan bann zofisye lanplwa ki sipoze al fer bann vizit, zot pa pe kapab pick up sa. Vizit i ganny fer dan ler travay, me sa bann sitiasyon i ariv apre ler travay. Me mon pa pou demann ou sa, annou koz lo nou topik ozordi. Topik di zour ki sa progranm spesyal pour lanplwa. Petet pour konmanse, kisisa sa progranm ki nou pe koz lo la, e lekel sa trwa konponan ki form parti sa progranm? OK. Parey ou'n dir, bann progranm spesyal. So, kot Minister Lanplwa, nou annan nou trwa progranm. I annan enn ki nou apel My First Job Scheme. E sa i pour bann etidyan ki'n fini zot letid dan bann post segonder, par egzanp A-levels, business studies, sa bann lekol. E la kot nou, nou antre, nou fer lanrezistreman e apre nou fer plasman pour zot. E si mon pou get pour lannen ki konmanse la, nou'n anrezistre nou 633 etidyan e ladan 303 in deza pe travay. Me selman ladan osi, dan sa 600, i annan ki pe al zot letid, i annan bann manrmay osi, petet pour en rezon ou en lot, zot pa deside pour antre dan lanplwa toudswit. Apre, nou annan Skills Development Program. Skills Development Program, li, i pour bann manrmay ki bann school dropout. Par egzanp, nou annan bann manrmay ki pa fini zot letid dan bann segonder, ousinon bann ki pa'n ganny post segonder. E osi, li, i bann dimoun ant 15 a 30 an. Me parmi sa bann, ou osi annan bann dimoun ki petet pa annan okenn skill, so zot ganny sa skill on the job training, or petet zot in ganny train dan en serten field, me pour en rezon ou en lot, sa field pa an demann, so zot la zot ganny retrain dan en lot areas. E sa zot ganny, parey mon pe dir, on the job training. So zot pa ganny en saler parey sa bann etidyan My First Job, zot ganny plito en allowance. E sa allowance i ant 2500 roupi ziska 3000 roupi, ziska ler zot konplet zot training. E once zot konplet zot training, zot ganny sertifika. E la apre zot antre dan louvraz permanan. E finalman, nou annan sa URS, Unemployment Relief Scheme, ki li in fek, i ti la avan, e apre la in retourn ankor konmansman sa lannen. E li osi, li en pti pe pli targeted, parey nou dir, akoz li pe koz, nou pe ed bann dimoun ki, par egzanp, ki lo welfare, bann prizonnyen ki'n fini zot santans, mon sipoze ki pe sorti, bann dimoun ki dan bann sant detox program pour drog, e osi bann dimoun ki annan en dezabilite, kot nou sey nou mye pour nou kapab plas zot dan louvraz. E depi Zanvye ziska Mars, nou ti annan nou en 268 dimoun ki ti'n anrezistre anba sa URS. E ladan, pour sa 2 mwan, parey mon dir, i pa en group dimoun ki fasil pour kapab travay avek, annan bokou defi, annan bokou bann problenm sosyal ki vin avek, me nou'n about plas kanmenm 67 dimoun dan louvraz. So, nou vwar pour dir, pti a pti, nou pe fer bokou progre, me selman bokou ankor i bezwen ganny fer pour nou adres sa sitiasyon. Sa i sa trwa progranm ki zot annan, en? Wi. Mon a pran URS premye. URS ki'n la pour en bon pe letan, in transformen apre bann rafal travayer 20 roupi, kot sirtou bann madanm ti vin netwaye partou. Apre zot ti ganny peye toulezour sa 20 roupi, nou ti apel zot travayer 20. Apre, en lepok, nou ti anmas, nou ti apel zot bann travayer lanbelisman, kot zot ti netwaye dan bann distrik. Apre nou'n vwar ki sa in ganny privatize, prezan bann pti kontra in ganny donnen. La, URS ti'n mor en kou, in releve, in ganny reenplimante. Set fwa si, i pe target plis, ou dir bann dimoun ki sirtou dan bann sant detox, bann dimoun ki sorti prizon. Mon premye kestyon lo URS se ki, eski zot ki peye sa? Ouswa kot Msye Simeon, Lazans Proteksyon Sosyal? URS li, i ganny administer. Nou ki fer loperasyon, me ler fer peyman, se sa i ganny fer par Lazans Proteksyon Sosyal. So, konbyen zot in peye ziska, depi Zanvye ziska la, an term peyman pour bann ki lo URS, swa 67 e kek la? Mon pa pe mazinen on the top of my head, me selman nou pe bon pti pe, en. Akoz get, you know, ler nou pe dir, URS li, i bann dimoun ki already pa pe travay, e nou pe met zot dan en louvraz. Zot ti pe depan lo welfare, zot, sa bann dimoun. So sa, menm si petet, si nou pou donn en sif, nou pou vwar pour dir sa sif i bokou, me selman an menm tan, i sa dimoun ki pe travay anba URS, i pe travay pour sa larzan, konpare ki avan i ti dan lakour, i pe desann, i pe al rod larzan avek welfare. I ganny menm benefis anba welfare, ouswa prezan i ganny en full salary depandan kantite erdtan ki i pe fer? I pe ganny son full salary depandan kantite erdtan ki i pe fer. So, i annan bokou ki nou pe met zot, akoz URS, petet mon ava zis go back lo la. URS i annan son bout casual, apre i annan sa bout full time. Full time. So, en dimoun ki lo casual, i pou tou depan lo son sitiasyon. Par egzanp, en paran ki en bon pe letan i pa'n travay, me selman i annan pti zanfan, eski nou pran li, nou met li dan en louvraz full time, nou konnen, bomaten pou al anmenn zanfan lekol, 3 er pou al serse, napa dimoun. Konmsi ek URS sa voyaz ki nou'n fer, nou'n fer sir ki nou konn byen sa dimoun, parey nou dir holistically, pour nou kapab adres son bann issue, petet bann fot ki nou'n fer dan lepase, se ki nou met tou dimoun dan en sel sak e nou dir, la, la, zot tou zot koumsa, e zot tou zot bezwen ganny parey. Me sa voyaz nou'n rearanze, nou'n vwar, nou'n santi pour dir, me it has to be targeted konmsi. En dimoun ki fek sorti prizon, par egzanp, deza i annan bann kot dimoun pou veye zot, sa, ou pe al anploy sa, ki pa fasil. So sa dimoun i santi li en pti pe pli konfortab pour komanse, i komans anba casual, e gradyelman, i antre dan full time employment. Yeah. Eski i byen pour dir, petet URS in rene, ouswa in resisite, mon pa konnen pour dir, akoz kantite dimoun, se en gran konsern, menm par lorganizasyon enternasyonal, ou konnen ki IMF, se en gran konsern, lo kantite dimoun ki nou pe donn welfare assistance, e i vreman tro bokou. Alor, prezan nou dir, be, OK, be prezan fer zot travay pour sa lasistans zot pe gannyen ki byen, lide i byen, me selman ou pe dir ki deza dan sa kantite ki ou'n gannyen, ou'n nobou met zis 67 dimoun dan lanplwa anba progranm URS. Be akoz ki ou pa pe kapab met sa, akoz i pa ni menm 50%? Wi. Fodre nou, sa bann group dimoun ki nou pe travay avek, i pa bann group dimoun ki fasil parey bann manrmay ki fek sorti lekol. I bann dimoun ki, premyerman, zot in, par egzanp, annou pran dimoun ki lo welfare. I annan ki'n lo welfare en kantite lannen. En kantite lannen lo welfare. E prezan pour li rekomans abitye, pour li fer li konpran, pour dir, be, ou bezwen leve la, ou bezwen al travay. Jules, mon pe zwenn en dimoun ki, pandan sa 2 mwan la, ler ou call li pour li al travay, i plito, i donn ou tou sort leskiz. I annan ki menm ou set interview trwa, kat fwa, i pa ale. So, in ariv en ler prezan ki nou, ansanm avek Lazans Proteksyon Sosyal, zot bezwen call, nou call li. E la ou pe dir bann dimoun ki lo welfare ki kapab travay, ki kapab travay, wi. Savedir ou rekonnet ki ti annan en kantite dimoun lo welfare ki ti kapab travay, me pa ti pe travay, ti pe ganny welfare. Egzakteman. OK, prezan la ou pe esey fors zot pour travay. Nou pa pe fors zot, me selman nou pe dir zot koumsa, ou pa travay, ou kapab travay, me selman ou pa le travay, ou pa kapab benefisye. OK, ou pe ankouraz zot pour al travay. Ou pe ankouraz zot pour al travay. Me selman, mon pe ankouraz ou, prezan si ou pa anvi, sa i pou depan lo ou, e ou bezwen pey lakonsekans ki vin avek. Par egzanp, mon pe dir ou, mon pe dir ou al travay, zot ganny koupe zot welfare. Be then alor, ou pe fors zot pour al travay, zot ganny koupe. Be zot napa swa finalman. OK, mwan mon 100% agree, en. Me dizon ki ou pe koup welfare en manman ki li, mon pa konnen si nou pou dir son fot ou non, petet in abiz sistenm welfare, ki nou konnen i egziste sa, e in lo welfare pour tou sa lannen, prezan la i pa kapab, malgre ou pe, pour servi ou mo, ankouraz li, me i pa le ale, alor ou dir konsekans grav, ou koup son lasistans. Me ou pa afekte son bann zanfan? Non, avan nou koupe, definitivman, nou pou bezwen apros sa dimoun, nou aprose, nou koze, e nou pa fer, ler nou apros sa bann dimoun ki parey, mon pe donn sa legzanp ki nou'n fer, bann dimoun ki vreman difisil. So, nou asize as en group, i annan Minister Lanplwa, Sosyal, e si sa dimoun i annan lezot issues. Lekel ki reprezant sa bann minister, i en direkter, PS, lekel? Parfwa i annan bann PS, parfwa i annan bann direkter, me selman i sa bann nivo koumsa, so la nou koz ek sa dimoun, nou fer li konpran. Me selman finalman, si i pa oule konpran, so ki, eski, akoz ler nou komans donn Problenm se ki ler nou konmans ouver laport la, sa laport i vin difisil pour fermen. Akoz dimoun i dir, be mwan mon ti ale, zot ti koz ek mwan, wi, wi, apre mon pa'n ale, be zot kontinyen donn mwan. So se sa ki, pour mwan personnelman, sa mon lopinyon personnel, se pour sa ki'n arive dan lepase ki nou'n vwar ki, parey ou'n dir, bokou dimoun in abiz sistenm welfare. Dir si annan dimoun ki ti pe desann bomaten, i ti pa en ATM, ti ale rod son larzan, ou pe desann. Me selman par kont, i pa en kantite dimoun. Akoz pour mwan, parfwa nou tant pour focus plis lo sa pti group la ki pa oule travay, me selman san realize, bann parey mwan, parey ou, sa gran kantite nou ki desann dan bomaten, ki fer sa zefor pour nou al travay. Me selman se nou, finalman, ki pe soutire, ou napa problenm. Konmsi ki nou pe soutir sa bann ki zot ki pa oule travay. E i annan ki merit welfare, nou ava dir. Wi, i annan ki merite. Non, me selman si ou lo welfare, sorry, si ou anba URS, ou pe travay, i pa vedir ki ou pa kapab al apply pour welfare. Akoz si sa ki erdtan ki ou pe fer, i pa ase, then ou kapab al rod sa sipleman. E sa se rezon akoz welfare i an plas. Mon war ou byen up to date avek ou bann statistik, e ou konn li par ker depi Zanvye ziska la, me eski ou pou konnen konbyen dimoun ki ti depandan lo welfare, ki sipoze pe travay, e ki menm si ganny ankouraze, pa'n ale e ki zot in koup welfare? Mon pa pou konn lakantite egzakteman, me selman mwan sa ki mwan mon konnen, sa ki, wi, sa ki mwan mon konnen, akoz petet mwan sa dernyen laliny kot bann zofisye i vini, i dir, be gete la, sa bann pa pe ale, e mwan ki sa enn ki attend bann meeting, wi, mon pou dir annan en bon senk a sis zot ki nou pran bann aksyon ek zot. E selman sa ki enportan pour dir, en fwa ou pran sa bann aksyon la, lannmen sa menm dimoun ki li pa'n anvi ale la, ou war li pe debout, pe desann lo li menm pour li al rod son louvraz. So, ou war, parfwa, mon kontan servi sa, mon dir, gete, nou koz lo lapovrete. Lapovrete pa selman pov avek larzan li, pov avek lenformasyon. Mon rankontre bokou dimoun anba URS ki ler mon pe koz avek zot, i pa neseserman ki zot lo sa progranm akoz zot pa'n anvi travay. I pa konnen kot i pou ale. Dapre li, i annan ki konnen, zot pa konnen, me selman i annan ki genuinely zot pa konnen, pa konnen kote pou, pa kapab fer sa demars lo zot menm. Vwala. OK. Me dernyen kestyon anba URS, apre nou ava koz anba sa de lezot progranm. I annan osi bann ki'n sorti prizon avek bann ki lo progranm metadone an konparezon, ki zot osi zot in anmase anba URS. Annou pran prizon, par egzanp. Mon konnen sa i en lot gran difikilte. I annan en kantite dimoun ki'n sorti prizon ki petet i anvi travay, me se lasosyete ki pa anvi donn zot sa dezyenm sans. Nou toultan regard bann dimoun ki'n al prizon konmkwa ki zot pou rekomet ankor sa lofans. E nou pa le neseserman extend sa lanmen pour ed zot. Ki bann difikilte ki ou pe rankontre, e eski ou annan bann dimoun ki'n sorti prizon ki pour, dizon, de trwa mwan, epi ler progranm in enplimante, pe travay, e ou pa'n ganny okenn problenm avek zot? Wi. Parey ou'n dir, sa bann dimoun ler zot sorti prizon, vre difisil, akoz i annan sa zizman ki dimoun i kontan pase lo zot, i difisil, me selman par kont, avan ki zot sorti prizon, mon mont prizon ansanm ek en zofisye, ansanm avek welfare, avek probasyon, nou monte, nou koz ek sa bann dimoun, nou eksplik zot en pti pe bann loportinite ki annan. Me selman, parey mon pe dir, depi Zanvye ziska la, mon annan en douzenn dimoun ki, me selman ler zot sorti, zot bezwen vin kot nou. Konnen, nou fer sa lyen, nou fer zot already konnen lekel dimoun kot ou pou ale, zot vini. E bann ki'n vini, nou'n nabou plas zot, parey mon pe dir, en douzenn zot ki nou'n plase e zot pe travay. I annan ankor ki lo casual, me selman i annan ler in fini, i pou tou depan ki lofans ki'n fer. Konnen, i annan dimoun i pran en pti pe plis letan si ou'n vole, eski mon al met, mon pou kapab remet li dan labank ankor, i annan. Akoz ou bezwen konpran, me tou kou nou bezwen met nou osi kot lanplwa, nou pa kapab met nou zis dan sa dimoun ki pe vin rod sa louvraz, nou bezwen met anplwayer osi, ou konman ou ti anplwayer. Ou pe get sa dimoun, vreman anvi donn li en dezyenm sans. Me selman, at the back of your mind, tou kou ou pe mazinen, mon a donn li, wi, me selman mon bezwen en pti pe pli vizilan. So, i annan tou sa bann pti keksoz ki nou bezwen regarde. Me selman, i pa tro fasil pour travay avek zot, zot osi. Konbyen dimoun lo URS? Depi konbyen aplikasyon ou'n annan? 268. Ou annan zis 67 ki ou'n met dan lanplwa? 67 ki nou'n met dan lanplwa. En pti poursantaz. En pti poursantaz, wi. Ki arive avek sa bann lezot? Larestan nou kontinyen travay ek zot, me selman larestan ki mon pe dir. I annan ki zot menm, zot dir, zot pe vini zot, nou ankor pe espere, zot pe vini. Pankor arive, nou donn zot serten kantite letan pour vini. Me selman apre, ou annan sa bann ki zot pa lo okenn, zot pa sorti prizon, zot pa, akoz nou konnen pour dir kot Dokter Herminie laba, pa pou kapab anmas sa gran group dimoun ki anvi detox. So, la osi, i vin en problenm, akoz zot osi zot al apply pour welfare. E ler zot pe apply, bann kriter ki pe demande, petet zot gannyen pour en mwan, be la prezan ki nou pe fer, nou dir, be OK, be sa bann la, zot pa ankor ganny sans antre dan en progranm. Zot osi nou pou bezwen ed zot. Akoz sansan, si nou pa ed zot, se sanmenm sa bann ki, akoz zot nanryen fer. Non, zot nou pou annan bann, ki nou pe fer pour sa dezyenm quarter la, nou pe travay ansanm avek distrik. Parey nou konnen dan bann distrik, parey annan bann landrwa ki nou apel bann grey areas, bann landrwa kot petet pti kontrakter pa'n ganny kontra pour netwaye, petet ou lekol, i annan bann creepers, i annan bann, se sa nou pe travay avek zot, nou a pran sa group avek sa site supervisor kot dan distrik, zot ava ale, zot ava al netwaye, e zot a ganny en larzan. So, me selman i pa larzan. Casual, konbyen zot gannyen? I casual rate? I casual rate. Yeah. E i annan regilasyon oubyen lalwa travay, par egzanp, se ki i annan en laz ki ou sipoze konmans anba 15 an, ou pa devret dan lanplwa formel. Wi. Ki arive avek bann zenn dyouk la, 14 an, ki petet pli gran, pli gro ki mwan, ki byen for e ki selman napa laz legal pour konmans travay, me ki pa enterese pour lekol, e ki si ou donn zot en travay, zot kapab, ouswa zot anvi fer li. Eski i annan nesesite, dan ou lopinyon, pour revizit Employment Act in that respect? Sa bann marmay ki pa anba 15 an la, zot al lo Skills Development Program. So nou annan en progranm pour zot. Me selman zot pa ganny anploye, zot pa ganny larzan. Non. Zot pa kapab ganny anploye akoz zot napa okenn skill. So zot bezwen al devlop sa skill e anba sa progranm zot ganny on the job training. Non, zot ganny allowance. Konbyen zot gannyen? Zot ganny 2500. OK. Tou le mwan. E sa 2500, 70 poursan se gouvernman ki pe peye. E 30 poursan se anplwayer ki kontribye. Jules, i annan bokou sa bann marmay ki petet nou dir bann marmay ki pli difisil, en. Sirtou sa bann 14 an ki ou pe dir la. Zot ler zot pe ganny on the job training la, me selman 14 an. Zot pa sipoze antre lo progranm, en, 15 an. Nou pa'n rankontre marmay 14 an, laplipar zot ankor dan lekol. 15 an, ler zot vini. Si i annan leksepsyon, nou kapab fer. Definitivman, wi, nou kapab fer. Me selman nou bezwen en very strong case, akoz nou pa le ouver, parey mon pe dir, ouver laport ki demen tou sa ki pa le al lekol. Pour nou pran marmay ki antre anba Skills Development Program, fodre nou ganny en let sorti kot Minister Ledikasyon ki dir, Le minister pe anvoye kot zot? Zot anvoye, wi. Menm anba 15 an? Wi. So, pour le moman, anba 15 an, sa ki mon konnen, mon'n ganny zis en ka. Zis en ka, me selman i en ka ki vreman, vreman nou bezwen konsidere. Akoz, parey mon pe dir, i annan bann lezot fakter ki fer nou pou bezwen konsidere. Pa ki sa zanfan i en dimoun ki terib pour lasosyete or whatsoever, me selman son sitiasyon sosyal in fer ki nou bezwen konsidere. Eski ou krwar pour dir, mon tann en an kreasyon Minis Lafanmir, mon tann PS yer pe koz lo zot pe al ouver en center, i pou zis, mon aprann i zis pour garson, mon pa konnen ki pou arive ek bann fiy, ki tre malere, e pou pran zis en dizenn koumsa, pour en limite, pour en kantite ki zot pou pran, e nou konnen sitiasyon aktyel, Minister Ledikasyon, zot progranm TVET e lezot, i annan ki pe byen marse, me i pa pe neseserman tous bezwen tou bann zanfan, akoz TVET osi i annan laz konmanse, e i annan progranm ki pe, parey mon dir, i annan zanfan ki pe fer byen lo TVET, me i annan zanfan ki pa pe kapab ale osi tou lo TVET, akoz mannyer TVET i ete, e zot, zot le al travay. Me ler ou donn zot en travay, zot fer, sirtou dan domenn ki zot enterese. So, sa mon pe dir, eski ou krwar ki i annan nesesite pour revizit age limit pour sa progranm Skills Development? Si en zanfan 13 an i anvi, pasyonnen avek mason, e akoz lontan, i annan bann dimoun ki ti 11 an, i ti konmans al travay ek son papa. So, si 13 an, i anvi, pa anvi lekol, li anvi al aprann mason, e ou progranm i restrikte pour 15 an, eski i annan nesesite pour revwar sa bann lalwa? Zisteman, Jules, nou pe travay, pe dir, Minister Ledikasyon i dan en faz kot zot pe restriktir zot segonder, non? I annan sa ki, par egzanp, dir School of Excellence, i annan ki pou al dan TVET, TVET 1, se pa kwa. So, nou osi, nou form par sa komite, ansanm avek Minister Ledikasyon, ki pou fer, zisteman, parey ou pe dir, sa bann zot ki annan pa anba sa 15 an la, ki zot, nou ansanm avek Minister Ledikasyon, zot pou al, sa ki nou dir sa, on the job training, zot. Akoz zot pa enterese dan lekol. En letid ou pe al fors li, e i pa, menm ler zot disturb. Menm ler zot disturb, so zot pa pe prodiktif. So zot, zot pou annan bann, konmsi nou pe create bann avenues kot zot kapab annan bann deboursman ki apre serten laz, apre serten ganny sa bon, akoz annan manrmay kantmenm la. Ler ou dir li, li dir, li ki pe dir ou ki anvi fer, me pa neseserman ler ki'n konmans fer sa louvraz. Par egzanp, mon pou donn en legzanp, My Skills Development Program, i dir anvi fer IT. Ler ou anvoy li dan sa pour ganny training laba, i retournen apre en semenn, i dir ou pa kapab. So, zot pa vreman la dan sa moman konnen kwa vreman ki zot anvi fer. OK. Zis en kestyon, Madanm Doukli, an pasan, i annan dimoun ki dir si sa progranm i egziste lo Praslin, akoz dapre li, i konn dimoun ki lo welfare lo Praslin, ki kapab travay, me ki pa pe travay, in vin depandan lo welfare, li menm li kou tou le weekend ou war li dan diskotek, sa dimoun i dir, e i pe demande si sa progranm i lo Praslin e si i pe mars efektivman parey isi, Mahé. Tou nou bann progranm, sa ki annan lo Mahé, i marse lo Praslin ek La Digue, akoz nou annan biro lo Praslin, biro lo La Digue. E pour progranm URS sirtou la, nou pa travay nou tousel. I en lekip ansanm avek zofisye kot welfare, e osi avek kot probasyon. Savedir i annan laba, La Digue. I annan partou, wi, lo tou sa de zil i annan. Nou'n fini sort URS, nou lo sa Skills Development Program. Ou dir mwan prezan ki zot pe travay lo la, depi yer, manrmay pe fer dezord kot lekol akoz zot bezwen devlop skills. Ozordi nou annan en gro problenm dan nou pei kot nou napa bann travayer ki annan skills, nou bann plonber, nou bann mason, nou bann sarpantye, tousala pe vyeyi, ou war enn de zenn, tre pe, toulezan ki konplet zot letid formel kot SIT e lezot bann post-secondary centers, parey nou apel zot konman bann professional centers. Me zot ankor pe diskit sa progranm. Kan ki nou ekspekte ki sa i ganny enplimante e diskisyon i fini, nou pas a lenplimantasyon? Si ou pe koz lo Skills Development Program. Yes. Sa skills, i pe ongoing li depi lontan, nou pe fer sa. Ou pe dir mwan sa bann ki manrmay ki pa anba 15 an. Pa anba 15 an. Wi, sa i pou depan lo Minister Ledikasyon, akoz at that time, pandan sa letan la, manrmay i anba responsabilite Minister Ledikasyon. So, zot ki bezwen donn nou sa lalis. Nou, nou rol kot Minister Lanplwa, se pour fasilit en on the job training pour zot. Me selman, son parti monitoring and all, sa i pou bezwen ganny fer par Minister Ledikasyon. Akoz fodre pa ki nou konmans pas responsabilite lezot lorganizasyon, akoz sa manrmay, zot ankor manrmay, so zot bezwen gidans. Ki progranm ou annan, eski ou annan zisteman en lasirans pour bann dimoun ki lo sa bann progranm, sirtou bann ki lo URS, lefe ki annan zot ki annan petet serten konportman en pti pe riske. Apre lo sa skills development, lefe ki bann zenn. Skills development program, zot annan lasirans zot. Annan sa lasirans ki ganny kouver pour sa progranm. Zot, nou pey lasirans. Coverage pour zot tou. Wi, wi, pour bann manrmay ki antre lo skills development program, bann dimoun. Pour URS, nou pa ankor annan en lasirans pour sa bann dimoun. Akoz pour URS, nou pou regard i bann dimoun ki'n pas 18 an and all. Me selman, la ankor, ki nou krwar i en keksoz ki nou bezwen real vizite, akoz annan serten, bokou risk avek URS, en, parey ou konnen, me selman petet sa osi. Kwa ki pa'n fer zot met lasirans lo progranm URS? Mon pa ni pou kapab reponn ou sa enn, me selman mon mazinen i annan rezon akoz zot pa'n mete, me selman. Ouswa zot pa'n zanmen mazin lo la? Mon pa pou kapab reponn sa enn, me selman mon pa konnen akoz zot pa'n mete. But, parey mon pe dir, i en bout kot nou bezwen go back e al vwar ki kalite lasirans, akoz lasirans, ou pa zis ale pou al met lasirans, nou bezwen gete kalite lasirans ou met, ou pou al mete. So, ki kalite lasirans zot annan pour bann skills development program? Nou kouver sa bann etidyan pour okenn bann liabilities ki ariv avek. Savedir si ou'n anvoy zot dan restoran e Filia, dizon, zot glise, zot ganny brile, eski sa i kouver, bann personal injuries? Wi, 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 wi. Lekel ki peye sa lasirans, zot ouswa minister? Minister. OK, akoz nou ki pe, wi, mon ti pe zis dir, parey, sa bann, nou annan sa lasirans mon pe dir, me selman an menm tan osi, bokou lorganizasyon, zot osi zot annan zot lasirans. Lamazorite lorganizasyon kot nou plas nou bann manrmay, ouswa bann lezot dimoun, zot deza, akoz en lakonpannyen bezwen annan son lasirans, zot deza pe ganny kouver to certain extent. Se Madanm Letimi Doukli ki avek nou dan topik konversasyon. Nou pe koz en pti pe lo bann progranm spesyal pour lanplwa e la nou lo skills development. Madanm Doukli, apprenticeship scheme, kot i tonbe li anba la? Annan apprenticeship scheme ki bann marmay i fer dan pos segonder, pe koz lo la. Sa bann marmay, par egzanp, ki'n fer apprenticeship, dizon zot kot SIT, mon konnen i annan, apre STA. Zot, en fwa zot konplet zot letid, akoz zot konplet zot skill, then zot anrezistre anba My First Job. Zot ganny plase. E keksoz ki enteresan avek sa bann marmay ki anba apprenticeship, parfwa zot ganny plase pli vit ki bann marmay ki'n fer zot letid formel. Akoz sa bann anplwayer i dir ou sa bann marmay la, akademikman, wi, petet zot en pti pe mwen bon ki sa bann ki'n fer zot diploma, certificate and whatsoever. Me selman zot pratik, zot fer li byen. E en keksoz ki nou'n realize, nou'n vwar osi avek sa bann etidyan, se ki ler zot al interview, bokou fwa, zot donn sa 110%, akoz zot konnen zot pou dir zot interview, wi, petet akademikman zot napa sa bagaz, me selman i compense, e zot fer tre byen, e bokou zot ganny lanplwa avan sa bann. Akoz sa bann ki... Me mon kontan ou dir sa, e ou ki dan lanplwa petet, ou a donn mwan ou lopinyon lo la. Mon krwar ki konman en pei, nou negliz skills development to the point ki ozordi, parey mon dir, nou bezwen pe enport dimoun pou vin fer ziska met blok, so skills development, bann lekol teknikal in vreman ganny neglize. E la ou pe dir mwan pou dir bann etidyan ki lo apprenticeship i fer telman byen. Eski sa i montre nesesite pou regard nou progranm skills development e technical studies? Totalman dakor ek ou. Mon vreman strongly believe konmsi ki nou bezwen revwar. Pa zis revwar progranm, me revwar ki kalite ledikasyon ki annan dan sa curriculum. Eski i azour avek demann lo labor market, par egzanp? La mon pou donn ou en star la. Akoz sansan, nou pa pou kapab kontinyelman, par egzanp, la bokou, nou'n koz bokou lo IT, non? Tou dimoun in al dan computer. Me pa ariv en ler kot pou nepli, be what about sa mason, sarpantye, plonber, nou napa. Zis mon pe dir, ler nou al dan bann lekol, par egzanp, dan lekol lagrikiltir, ou pe ganny zis senk marmay ki'n konplet dan lagrikiltir. E mon ti zwenn en garson, dan pe koze, i dir mwan, "Miss, mon tou kou mon anvi fer lagrikiltir, me selman, ler mon ti lekol, mon miss ti dir mwan, non, mon pa pou kapab fer, akoz mwan mon malen, mon al laba." So, nou bezwen, it's a mindset ki nou bezwen osi sanze depi dan lekol. Pa akoz en zanfan, li, i pe ganny A, B, C, ki li bezwen al A level. Finalman, i son lentere, e se sa lentere ki pou fer li fer byen dan sa ki i fer. E osi pou skills development, pou sa lannen bann marmay ki pa'n ganny, ki nou'n vwar, pou dir en gran kantite marmay ki pa'n ganny pos segonder. E nou'n anrezistre 125 marmay ki'n vin kot nou pou skills development program. E ladan, en keksoz ki mon'n kontan, mon'n vwar de trwa garson ki zot anvi al fer mason, plonber. So nou'n konmans anvoy zot, par egzanp, i annan ki nou anvoy kot PUC, i annan ki nou pou anvoy dan bann lezot landrwa travay. So, ou vwar, me selman par kont, Jules, i difisil akoz i annan paran, i annan paran ki vini ki dir ou, non, mon piti pa pou ale fer netway lasanm, pa, me sa ki sa zanfan i anvi fer. So nou osi, as paran, nou bezwen zwe nou rol, annou pa fer nou zanfan viv nou rev, me les sa zanfan viv son rev. Koz en pti pe brefman lo Skills Development Program, ki bann domenn ki zot pe plas bann zanfan ladan, bann etidyan? Nou pa restrikte dan okenn departman, me bann pli popiler, wi, dizon. Me selman i annan bann sa ki nou apel bann high demand. Bann high demand, par egzanp, dan konstriksyon, dan tourism, sa. Me selman bokou bann etidyan, par egzanp, i annan sa presyon kot zot tou zot anvi al dan biro. Sirtou bann fiy, en. Me selman i pa en keksoz ki an gran demann. Me se la kot nou bezwen counsel zot, regarde, koze, e la ki nou kapab plas zot dan bann lezot areas. Me selman dan tou sekter, non, nou pa restrikte. Konman i ete lapros bann co-workers, bann travayer dan sa bann landrwa travay, anver sa bann etidyan ouswa menm bann lezot adilt dan sa ka ki vin dan zot landrwa travay anba sa bann progranm? I annan ki very welcoming. I annan ki kontan letan i annan bann dimoun akoz anmenmtan i vin en helping hand pour zot. Bann napa sa bokou presyon. Me selman par kont, mon pa pou dir ou non, nou annan bann serten dimoun ki zot, pour zot, zot vwar sa marmay konman en threat. Sirtou bann ki en pti pe pli aze. Ou konnen, konmsi pe vin pran mon plas, vin pran mon plas, vwala. Me san realize pour dir, okontrer, i pe vin ed ou, prezan ou pa sa ki ou konnen, akoz, ou konnen, apre en pe letan, ou osi ou bezwen repoze, so li ava ganny sa kantite leksperyans ki ou annan, ava ed li pour build, pour sa ki li i konnen. Ouswa i annan petet ki tret zot konman sa son piti, konmsi, Mon boy, mon piti, nou konnen pour dir bann zenn konmela pa kontan ditou zafer mon boy, mon piti, akoz zot le ganny trete parey en zenn, parey en profesyonnel, ouswa parey en zenn travayer. Tret li parey nenport ki travayer. OK, Madanm Doukli, annou koz en pti pe lo sa lot progranm, My First Job. Nou'n tann bokou koze lo la, me apre nou pa'n tann gran keksoz. Ki pe arive avek My First Job? Ou konnen, Jules, parfwa, letan keksoz pe al byen, nou tant pour nou pa koz lo la. Me selman nou touzour rod bann bout kote annan problenm. I pe al tre byen. Tre byen. Pandan sa, i fer trwazyenm lannen ki nou pe fer lenplimantasyon sa. Dan premye lannen, ler nou ti fini nou premye lannen, 2016, nou ti annan nou zis 10 etidyan ki pa ti ankor travay. Lafen 2017, nou ti annan zis de ki pa ti ankor travay. E parey mon pe dir, pour sa lannen, nou'n anrezistre 633 etidyan e ladan 303 pe travay. So, i en progranm ki mars tre byen li. Akoz sa bann etidyan nou, nou al dan lekol. Ou konnen ki bon avek tou sa bann progranm, se ki nou pa asiz dan biro, nou sorti, nou al kot sa bann dimoun. Mon rapel dan mon letan lekol, mon ti al mon louvraz mon menm. La, avan zot fini lekol, nou al dan lekol, nou anmenn bann lazans, Private Employment Agency, nou al anrezistre zot, zot ganny zot job card, nou annan en database ek tou zot non. Me selman en pti, parfwa zot osi bann zenn. Eski ou pa krwar zot pe al tro lwen la? Eski zot pe ed sa zenn ler nou pa pe retourn dan sa ki ou'n dir mwan taler, sa ki vin depandan lo welfare, nou pa pe, in a way, petet donn en pe tro la, si ou pe fer tou, akoz ou pa les li rod son travay li menm, e si i pa gannyen, ouswa guide li through. OK. Se pour sa ki avan, la, to, mete bann zenn ki pa ti pe ganny louvraz ti o. Akoz sa bann zenn pa ti konnen kote pour ale. Ou pe konpran? Se pour sa ki My First Job ti antre. E ler My First Job in antre, pour bann... Ou krwar sa syek ki nou ladan, Madanm Doukli, zenn pa konnen ki bor pour al ganny travay? I annan ki pa konnen. I annan, wi, fransman, i annan ki pa konnen. Me i annan ki pa fer zefor pour li konnen. OK. I annan ki koumsa. Me selman ek sa lapros ki nou'n anmennen la, nou'n vwar pour dir i annan en gran bes dan unemployment rate avek bann zenn. In sorti 12%, in ariv 10%. I ankor tre o, 10%. So, i ankor o, i ankor o, me selman pour... Program pe mars telman byen, kot ou, mon dir ou si byen, ou dir ek mwan, non, i tre byen. Non, i tre byen. I tre byen pour My First Job. Nou pe dir youth unemployment. But youth unemployment, it's still an issue. Yes, it's not only the My First Job. 10% zenn ki pa pe travay, i bokou, Madanm Doukli. Wi, wi. Me akoz si ou'n kapte zis 2%, mon pa pe blanm ou, en, konpran mwan byen konmsi. Mon pe zis sey rod lozik ladan. Si My First Job scheme in kapte 2%, ou pa krwar ki sa scheme ti devret petet annan en lot tournir ki ti pou kapab kapte, dizon si ou ti'n kapte 6% dan sa 12%, mon ti a dir ou omwen 50%. 10% youth unemployment i o, o, o pour nou pei. Wi, mon dakor ek ou, i o. OK. Me selman, parey mon pe dir, My First Job, se en pti bout, en pti, pti bout dan sa 10%. Wi. Akoz sa 10% la, eski sa 10% i sa bann manrmay ki'n drop out from school depi sepa mwan ki lepok, ki personn pa'n anmas zot. Zot reste lo semen, zot ankor zenn, zot ankor lo semen. Se pour sa ki mon pe dir, prezan nou pou bezwen, se sa ki nou pe sorti. Zis pour donn ou en legzanp. Ale. La, komansman demen, nou pe al Corgat Estate. Nou pe sorti dan biro apartir 4 er. Nou pe al rod tou sa bann ki, parey ou pe dir la, nou bezwen konmans ale, al rod dan tou dot. Parey ou pe dir, wi, petet parfwa nou pe donn tro bokou, me selman ki nou kapab fer, si nou anvi dimoun i debourye, leve, aret depan lo sa welfare, ale, nou pe al anrezistre zot tou sa bann ki pa travay. Akoz ou pa pe travay ou? Eski ou anvi travay? Non, si ou pa anvi, then nou a konnen. Wi. I byen sa ki ou pe fer. Mon siport ou, mwan, en. Ou annan 10%, 2%, ou'n anmase anba My First Job. Ou annan ou 10% youth unemployment. 10% resours imen lazenes ki, e se bann zenn, se zot ki pou annan en pli gran karyer, akoz se zot ki ou bezwen zot. Bann ki deza la la, pa reste bokou lannen. So, se zot, the pilye nou workforce. Ladan ou annan 10% ki pa pe travay, en. Ou annan en progranm, My First Job, ki ou dir i pe mars tre byen. Prezan, ki pe arive? Eski zot in fer en letid pour zot konnen dan sa 10% konbyen ki napa skill ditou, konbyen ki'n fini tonm dan sibstans e ki pa kapab ganny anploye, e konbyen ki nou kapab tap in e bann resours ki nou devret pe konsidere. E en pli gran kestyon ki mon pa pou demann ou pou reponn, me mon pou demande, e mon ti a kontan PS Lanplwa ti ava la, akoz ki nou annan 10% zenn unemployed dan nou pei ki telman o, e nou annan etranze ki pe vin fer sekirite, zardinyen, bann pti louvraz ki nou bann zenn pa pe travay. Me sa, annou met sa de kote, en. Annou al lo My First Job. Wi. Non, parey mon pe dir, parey ki ou'n dir, zafer, si nou fer letid, petet sa bann letid nou bezwen ganny fer. Akoz ler Napa rezilta la, napa letid. Ziska ler napa sa letid ki pou rode konbyen ki'n tonm dan drog, konbyen ki'n isi, konbyen ki'n laba. Me selman, Minister Lanplwa i travay ansanm avek bann lezot lazans. E mwan mon'n vwar, akoz mon la, parey mon pe dir, mon lo sa bann komite, en bon pe nou bann zenn ki dan sibstans. En bon pe. E sa bon pe ki dan sibstans la, eski ki kantite zot ki kapab antre lo sant? Eski kantite zot ki anvi sorti dan sibstans? Ki kantite ki anvi travay? Sa bann kestyon ki mwan osi mon poz mon lekor, e bann kestyon ki nou pou bezwen adrese. Parey ou pe dir, zot bann zenn, nou bann fitir, me eski nou pou annan en fitir kot bokou zot i depan lo drog? Sa osi nou pou bezwen vwar. Se pour sa ki petet ou vwar pli ale, ou war dimoun ki menm ki pli vye, resteman kontinyen travay. Wi, annan etranze, parey ou pe dir, nou pa pou al lo sa, me selman wi, annan etranze. Me selman nou bezwen osi poz nou lekor kestyon, akoz nou annan etranze? Eski i akoz petet en dimoun ki zis anvi fer vini etranze, osinon akoz nou napa sa workforce? Bann pti louvraz ki ou pe dir ki fasil, fasil. Eski nou bann zenn i anvi? Sa lanvi osi la. Ou annan bann statistik ou? Mon pou napa statistik la. Be akoz Minister Lanplwa pa'n fer sa letid pour konn sa bann issues? Akoz zot pa'n vwar li neseser pour zot kapab annan bann data ki ou kapab defragment li, apre konnen konbyen poursantaz dan sa? Nou'n fer en letid pour youth unemployment, me selman pour al dan bann sa spesifik, parey ou pe dir la, sa mon pa mazin nou'n ale, me selman i en bon ide, mon kapab, nou pou bezwen, nou pou napa sa, nou pou bezwen. Madanm Doukli, mon dernyen kestyon pour koz lo sa job fair ki zot pe al fer, avan mon les ou off the set. Wi, Zedi nou pou annan en job fair, e dan sa job fair nou fer li ansanm avek Minister pour Antreprenarya, Business Development. E dan sa job fair la, nou'n ganny plis ki 60 lorganizasyon ki pare pour vini, kot zot pou annan zot bann advert, zot pou annan zot bann vacancies, e la mon pe enplor tou sa bann ki napa en louvraz pour desann, pour vini, akoz bokou fwa i annan bann dimoun ki ganny lanplwa atraver sa bann fairs. Kot zot vini, zot pou vwar kalite louvraz ki annan, zot kapab poz kestyon sa bann anplwayer, akoz zot pou la, kapab poz kestyon e ganny zot larepons, e nou pou konmans depi 10 er ziska 4 er apremidi. Sa Zedi. Sa Zedi ki vini, ICCS. Sa ve dir tou zenn desann. Tou zenn desann, tou sa ki pa pe travay desann. E prezan, apard sa fair, parey mon pe dir, nou pe menm konmans sorti, kot demen nou konmans al Corgat Estate ziska Sanmdi. So, ou vwar en kantite ki pe ganny fer. Mon pa pou dir. Akoz pa Corgat Estate premye, akoz i annan en komite, en task force ki lo Corgat Estate? Wi, wi, wi. Nou pe konmans avek sa task force. Akoz parey SS Esparon in dir, nou anvi konmsi annan sa model, nou konmanse, akoz tou keksoz, si nou tay, nou al fer li lo en gran scale, apre nou fail tou kou. So, mon krwar i byen nou konmans pti pti, nou vwar kote nou bann defi ete pour nou kapab, ler nou move the next district, nou konnen kwa ki nou fer byen, kwa ki nou mal fer pour nou kapab aranz lo la. E i annan dimoun ki, e sa i en konsern ki deza vini dan Bonzour Sesel dan lepase, kot sa bann job fair, e pa neseserman bann ki zot fer, me bann, par egzanp, ki bann lotel i fer, par egzanp, resaman ti annan ki bann lotel ti fer. Kot zot dir avek ou, souvandfwa, zot pa anploye dimoun, zot dir zot fer sa, zot interview dimoun, e annan kantite dimoun ki desann, apre still, zot al rod zot bann etranze pour vin travay isi. Sa i en konsern ki'n enn de fwa antre isi kot nou, kot Bonzour Sesel, kot bokou dimoun i dir, sirtou dan domenn tourizm, ki zot rod zot bann etranze, sirtou i annan petet i fer vini fanmir oubyen dalon, e zot plas li, zot fer sa zis konman en prosedir, apre zot dir zot pa'n ganny kandida ki kalifye pour sa pos. Me mon dernyen kestyon ki mon ti le demann ou, i annan pour fer avek, mon le zis retourn lo URS. En dernyen kestyon avan ler mon les ou ale. Ou dir ki i annan osi bann dimoun ki lo sibstans. Eski i annan en swivi, dizon, pour bann ki lo sibstans ki zot pe anmase, mon ava dir, anba URS, e eski i annan en limit kantite sans ki ou gannyen, dizon ou'n vini, ou'n travay, ou'n fer 2 semenn, casual, swa 1 mwan, apre ou arete, nou met ou dan en lot lanplwa, ou pa marse. Eski, dizon, ler nou dir nou'n met ou dan kat landrwa, ou pa'n serye, nou arete konsider ou laplikasyon? Eski i annan en limit? I pou bezwen annan en limit at some point. Apre, par egzanp, en dimoun ki vin lo URS, dizon enn ki nou met li lo full-time employment. Nou vwar pour dir, wi, petet i pa kapab, i konmans pa manke. I desann, i al lo casual, akoz casual ganny peye, zour ou al travay, zour ou pa ganny. Me si la osi i konmans donn bann problenm, nou apel li, e si nou vwar apre trwa plasman, apre trwa plasman, si ou pa pe fer nanryen, ou pe zis ale akoz pour ou dir ou lo en progranm pour ou kapab ganny lasistans, then nou arete. Akoz annan bokou pour nou deal avek. Nou pa pou kapab tou kou pe koz zis avek ou menm. E zis en sel ou, kat, senk, sis dimoun pe travay ek ou kan i annan lezot ki pe atann. So apre trwa plasman, trwa lesey, out. I pa out, me selman nou met ou laba en pti kou, nou ava, i out. Pour en pe letan, apre nou ava rekonsidere. OK, Madanm Letimy Doucly, mersi pour vin avek mwan dan Bonzour Sesel ozordi bomaten. Welcome. Vwala, sa ti Madanm Doucly ki ti pe koz lo bann progranm spesyal pour lanplwa, e Madanm Doucly i direkter zisteman pour sa ki nou apel bann progranm spesyal lanplwa, e i ti pe koz avek nou dan topik konversasyon.